Pirthe monit atum kithi kejang koson pen lone chipu thekthe. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Hongkram Langpi aroi along idon hem Durga Chetri lapen Minu Chetri atum asopi kortete idonvet banghini Susmita Chetri pen Sangita Chetri atum amethang alanghe along lang kachinglu dampo amat kopai kelangno pen amat langjang nangchoklo. Birta keripdun long ateng ke porphai 12 apor malom ahem along motor pen kepang pen alang keso-o ajok lang kangsam chinglu dam nangpo amat bang kethom Langpi aroi along damlo. Sita kopai keme ajok inut abangke jokplotlo sita Susmita Chetri lapen Sangita abangke langjang amat apran dam nangkoklo. Rat atum pen chethan ateng pulo tangte alangtum langhe aber along sangti kiphur adim dokok ajok adim karnuk-o amatsi jang nangkoklo. Birta keripdun ahut ke Sangita Chetri abang aphan kelong-etlo lapen Dongkamukam Hospital an ponlo sita pajok un-edetlo. Lapen Susmita Chetri abang aphan ke longlelang pusi birta longdun. Lapen ne parbi bi pai bilu. Dongka লৈ যায় direct. Direct Dongka.